lagi di video saya yang berikutnya. Kali ini saya akan videonya unboxing ya. Tara, saya dapat paket nih. Tuh. Nah, kali ini kita akan unboxing apa isi paketnya ya. Biar semuanya nggak penasaran ya. Soalnya paket ini spesial banget nih buat saya nih. Oke, kita buka. Kita unboxing. Apa kira-kira isinya? Wow. Ini dia. Klorofil ada 2 botol. Kinokatara. Kihani madu masih dibungkus ya. Dan yang lebih keren lagi ini apa ya? Jadi penasaran banget deh apa isinya ini ya. Kantong keling ya. Kita lihat apa isinya. Wow, nano influencer, kaosnya keren banget. My favorite color guys, orange. Wow, keren banget ini mah. Saya suka banget ini. Ini yang saya tunggu-tunggu berapa hari ya guys. Ini kaos nano influencer ini. Wow, tuh nano influencer. Warna oranye kaosnya, keren banget guys. Kalau kaos ini sosial bus. Ini bukan kata-kata ya. Terus ada lagi nih apa ya, dari nano influencer, kartu XL. Oke, keren banget guys. Rugi loh kalau nggak daftar nano influencer. Wah, kaosnya aja udah keren seperti ini guys. Oke, sampai ketemu lagi di channel YouTube saya ya. Like, share, dan komen di channel YouTube saya yang ini ya guys ya. Jangan lupa ya. Oke, thank you. See you. Assalamualaikum.